"Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Hai manusia, lôn bi punyueng keu gata, lôn bi mata keu gata, wal afidah, lôn bi até. Até nyang na lam tuboh kah lôn peugöt. "La'allakum tasykurun." Bèk kalawan lôn, geupeugah lé Allah. Kasyukur nikmat nyang ka kujok keu droe. Jadi nyoe, nyang na kitab lumboi 15. Nyang ka buka kitab, jilid 3, lumboi 15. Nyang neuneuk peunyata bak geutanyoe teuntang sifeuet até dan na makhluk nyang laén, na anggota nyang laén nyang dikontrol lé até. Lagèe nyang ka lheueh neupeugah bak geutanyoe phon-phon uroe nyan di likôt, sesungguhnya até geutanyoe kal amir. Até lagèe raja nyang memberi peurintah. Di ateueh soe ijok peurintah, ibi peurintah lé até adalah keupada anggota tuboh nyang laén, yaitu anggota tuboh nyang lahé. Jadi bak pasal nyoe neuneuk peuturi bak geutanyoe, até tanyoe pakiban hi di, dan até tanyoe peue tugaih, dan peue atra mantong anggota tuboh tanyoe makhluk nyang diuroh lé até. Nya. Meunyoe lagèe nyan tatanyong, maka neujaweueb lé Imam Al-Ghazali antara laén, untuk jawaban keu geutanyoe ureuëng nyang ban-ban suluk fi tariqah ibadah ataupun tariqah sufi, bagi ureuëng nyang bermula, memulai mengenal diri untuk mengenal Allah, mengenal nafsu untuk tahu bagaimana perintah Allah dalam hal geutanyoe menyelamatkan droe teuh, tapeuseulamat tuboh bèk roh dalam maksiat, tapeuseulamat até bèk roh di dalam ingkar nikmat, dan tapeuseulamat nafsu geutanyoe nyang na dalam tuboh, supaya nafsu nyan trok bak janji Allah, yaitu bak panggilan Allah, nafsu nyang mutmainnah, supaya bisa ridha geutanyoe deungon keuputusan Allah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Iza arafta kalba," apabila gata ka taturi até, hai manusia. Nyoe bak geutanyoe bah, bèk lé-lé. Apabila ka taturi até, nyang teuh até, até geupeuduek lé Allah Taala dalam badan, dan até nyan na dua macam, na até makhluk, até insani ataupun até hayawani geukheun. Até bak tanyoe na, bak makhluk nyang laén na, dan na até, até nurani. Meunyoe até nurani hana bak makhluk laén. Até nurani nyan iduek bak manusia. Manusia teuh kon mandum ureuëng. Hanya manusia-manusia nyang neubri peumahaman lé Allah untuk mendapatkan hidayah Allah. Nyang tanyoe gohlom taturi biet-biet. Adak beurangkasoe pih han taturi. Sampai ngon beurangkajan, meunyoe geutanyoe hana roh dalam ureuëng nyang mendapatkan bantuan dari Allah secara sempurna, sampai ngon fana teuh han taturi Allah. Mai ilée tapeugah taturi Allah, meudroe teuh han tatusoe. Makanya tanyoe até lheueh taseumayang, tabacalah doa ka hanjeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna, ya Allah, neutulông lôn. Neutulông kamoe, Allahumma a'inni ala zikrika. Nyan doa nyang neupeurunoe lé Rasulullah kepada para sahabat. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, neutulông lôn, ya Allah. Di ateueh peue lôn tulông gata, peue atra nyang peureulée lôn tulông gata, neutanyong lé Allah, meunyoe geutanyong bak geutanyoe. Ala zikrika. Neutulông lôn, ya Allah, beutingat lôn sabe-sabe keu Droeneuh. Kiban cara lôn peuingat gata? Kiban cara lôn peuingat gata ngat ingat neuh keu lôn, ngat ingat gata keu lôn? Tajaweueb lé geutanyoe bak Allah, ngon beurangkapeue jeuet ya Allah, nyang peunteng lôn beubrat ingat keu Droeneuh. Neutamah-tamah ya Allah. Allahumma zidni ala ma'rifatika. Ya Allah, neutamah ileumèe keu lôn, neutamah keukuatan keu lôn, neutamah keukuatan dalam até lôn untuk lôn turi Droeneuh, ya Allah. Jadi lé geutanyoe, karena lagèe nyoe tanyoe tamohon bak Allah, makanya udép dalam dunia nyoe nyang teujadi bak geutanyoe nyan ata talakèe bak Allah. Han sép dubnoe. Ét na ilèe beutrok sampai syuhud. Putra syuhud nyan sampai nampak pada matamu tidak nampak yang lain selain daripada keputusan Allah. Man ék jeuet meunan, ék tatu'oh, insya Allah, meunyoe bit tabeuet, bit tameurunoe, tajaga droe, tajaga mata, tajaga ubena anggota, seulamat até daripada mengingkari di ateueh nyang ka neubri lé Allah, jeuet. Pasti akan jeuet. Meunyoe memang ata nyan neujok lé Allah. Ya Allah, neutulông lôn, ya Allah, ala zikrika, di ateueh lôn ingat keu Droeneuh. Ha, jadi meuseukeudi na ureueng hana lalè keu geuh. Geutanyoe hana lalè teuka Allah Taala, taibadat na, tapeubuet na bacut-bacut ibadat. Walaupun geutanyoe hana jai-jai that taibadat, tapi na tapeubuet. Ék geujok peuringatan lé Allah, neujok supaya ngat leubeh tingat. Sampai-sampai lé aulia-aulia Allah, watèe gobnyan hana sakét neuh. Watèe hana sakét tuboh, hana sakét, prak punan hana sakét, hal neuh. Meunyoe lumpang that neumudép, nyan aulia nyan susah neuh. Lé para wali-wali Allah, watèe ka trép hana geurasa susah dalam dunia, artinya hana sakét badan neuh, hana sakét pikiran neuh, hana geupeususah, hana teujadi susah, hana deuk-deuk droe, nyan susah. Pakon susah? Berarti Allah Taala teungoh hana geubri sapeue keu gobnyan. Geutanyoe galak teubèe sakét-sakét. Lé ureueng nyan ka kon lé meunan. Makin banyak yang geutanyoe rasakan di dalam kesakitan dan kesusahan, berarti geutanyoe paling sering memanggil, "Ya Allah." Neupeuingat lôn, ya Allah. Nah, meunyoe tanyoe lam dayah teuka biasa. Putra ka biasa. Deuk. Teungoh taék beuet nyan deuk teuh. Teungoh tamulang teungoh malam ka deuk teuh. Taneuk pajoh makanan ka hana lé makanan. Mata teungeut, tapi pruet deuk. Nyan meuri keudeh laén peurasaan teuh. Ka tahôi lom Allah. Ya Allah, deuk lôn, ya Allah. Man tapeugah, "Ya Allah Taala, deuk lôn," ék treun bui langét. Ék rhot ruti-ruti meusaboh kotak dari loteng. Han, kon nyan pih nyang peureulèe rhot ini. Geucukéh tanyoe, geucukéh peurasaan lé Allah, supaya kita ingat ada Allah. A'inni, ya Allah, neutulông lôn ala zikrika wa syukrika. Neutulông lôn, ya Allah, beurôh lôn syukur keupada nikmat Droeneuh. Nyang meunan neupeugah lé Rasulullah neuyue bak sahabat. Wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, neutulông lôn supaya lôn nyoe rôh dalam kawan manusia nyang dari uroe keu uroe ibadat lôn makin gét, ya Allah. Dua boh jih ata nyan. Allah saboh treuk, Allahumma wafiqni ala taatika. Ya Allah, neupeuwafakat udép lôn nyoe di ateueh taufik Droeneuh. Ala taatika, neubi taufik keu lôn, ya Allah, di ateueh lôn taát keu Droeneuh. Wa syukrika wa husni ibadatik. Meunyoe kon ngon bantuan Allah, hana sép. Maka ata nyan meuikat deungon nyoe, ha, deungon ata dalam até teuh, deungon ata nyang na dalam tuboh. Maka oleh karena nyan, peringatan Allah, permintaan geutanyoe geujok lé Allah. Karena geutanyoe ka awai ka baroe jih tapeugah, ka tapeugah baroe jih bak Allah Taala watée mantong dalam kandungan mak teuh. Watée geutanyoe mantong taéh dalam rahim ureuëng syik teuh, gohlom lahé keunoe u donya, Allah Taala geutanyong bak geutanyoe watée keuneuk lahé, "Ya ibadi, hai hamba Lôn, Nyang tanyoe langsong tapeugah haba deungon Allah. Teutapi keunyataan jih watée ka trok keunoe donya tuwoe teuk. Padahai Allah Taala ka lheueh geuteugor langsong geutanyoe uroe jih. Watée tanyoe ban-ban, watée geutanyoe keuneuk lahé keunoe dunia. Meunyoe dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, neupeuingat geutanyoe sigoe treuk lé Allah Taala. Nyan hana geuyue peuingat bak malaikat, tapi geupeuingat keu droeneuh. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Neupeugah lé Allah, "Hai manusia, lôn nyang peulahé kah u donya. Kah ka geupeulahé, bèk tapike nyoe geupeulahé lé ma teuh." Bèk tapike lé geutanyoe, tanyoe nyoe geupeulahé lé ureueng syik teuh kon. Ureueng syik tanyoe cuman seubab untuk geutanyoe jak keunoe u donya. Tapi ureueng syik nyan geuyue syukuri nikmat ureueng syik bak geutanyoe. Tanpa keudatangan seorang ayah, tanpa keudatangan seorang ibu, tanyoe hana mungken lahé keunoe u donya. Mustahil na ureueng lahé u donya. Na tam tadeungoe tanyoe na aneuk miet itoh lé ujeuen malam baroe. Nah. Nyan aneuk miet nyang hana meudoa keu ma, aneuk miet hana meudoa keu yah, nyan aneuk manyak itoh lé ujeuen. Ha, aneuk manyak lahé bak ie riyeuk. Na ureueng nyang lahé bak ie riyeuk? Hana. Tanyoe na mak, tanyoe na ayah. Neupeuseubab lahé tanyoe lé Allah Taala bak mak, nyang peulahé tanyoe Allah. Ngon seubab na kudrah, neupeubeurlaku kudrah iradah Allah, sehingga lahélah tanyoe u donya. Neupeugöt lé Allah, neucipta tanyoe lé Allah. Watée ka keuneuk lahé, Allah neupeugah, "Akhrajakum min butuni ummahatikum." Ingat, wahai manusia, uzkur, ingat olehmu. Nyan teugeukheun ingat kon ngon nyoe, ngon nyoe. Ngon até geuyue ingat di ateueh nikmat nyang ka neujok lé Allah. Geuyue ingat ngon até. Óh lheueh nyan, beumeuingat-ingat ata nyan, lam utak teuh beuteuingat-ingat. Mulai ingatan dari sinoe. Óh watée dari sinoe, lé até nyoe barô ikubah keunoe bak utak. Ka meunan tanyoe keujadian kah? Maksud teukeudi na keujadian bak geutanyoe kan sakét até. Nyan teuh sakét até. Sakét até teuh lé pakon sakét até, sabab até brôk, wah, sering that sakét. Ha, até meukurok padé, até curék meukurok padé. Ha, hana meupeue-peue tanyoe kali sakét até teuh. Nyan óh watée sakét até, nyang susah peue até peue utak teuh. Tu'uem keudeh ulée teuingat-ingat kata nyan. Óh watée na masalah bak geutanyoe nyan begitu teuingat, teuingat inoe phai mulai. Óh lheueh nyan meurawe-rawe teuh lam ulée teuh. Ureueng pungo nyan reuloh até peureuloh utak. Nyang ka teupeue lé bak kah kon? Até ipareksa lé ulée, até geukheun até ureueng pungo nyan até ipareksa lé dokto, peue ipareksa até, peue ipareksa ulée. Ulée berarti. Ha, ipareksa ulée. Até ipeugah keunong saraf. Ha? Keunong ulée siblah. Kiban hi ureueng keunong ulée siblah. Hana peue-peue ka hieng jih. Hana beu-beu masalah hieng lé, klik lé. Nyan awak nyang keunong ulée siblah. Nyang ka keunong bacut, ha? Lôn peulahé gata u donya nyan, hai manusia, lôn nyang peulahé gata, bèk tapike gata gob. Watée ban lahé tanyoe u donya nyoe, la ta'lamuna syai'a, geutanyoe hana taturi sari, hana tata'oh saoh. Bèk ilée tapeugah taturi gob, meudroe watée hana tateusoe nyan watée ban lahé teuh. La ta'lamuna syai'a, kamu tak kenal siapa pun. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasa. Nyan watée ba lahé teuh. Bék ilée tapeugah gob muma teuh hana tatusoe. Nyang na carông geutanyoe klik tok. Nyan ba lahé klik saja-saja. Tapi lé mak tanyoe na geujok peurasaan lé Allah. Neuteupeue lé mak. Tanyoe taklik, oh nyoe ka hugôp teuh, geucok geumé bak kulah geuseumanoe. Oh watée taklik sigoe treuk geuteupeue lé mak tanyoe ka grah. Ataupun ka deuk, geucok lé mak geubi ié susu. Óh lheueh nyan taklik lom, geuteupeue lé mak tanyoe. Hana meukon ikheun lé até geuh. Nyoe geutanyoe ka teungeut, neucok neupeuduek dalam ayôn, nyan geutanyoe mantong bayi. Nyan rahmat Allah geukeubah bak até ma. Rahmat Allah geukeubah dalam até ureuëng syik teuh. Baik ureuëng agam, ureuëng syik agam dan ureuëng syik inong. Bék ka ingkar geupeugah lé Allah. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Hai manusia, lôn bi punyueng keu gata, lôn bi mata keu gata, wal afidah, lôn bi até. Até nyang na lam tuboh kah lôn peugét. "La'allakum tasykurun," bék kalawan lôn geupeugah lé Allah. Ka syukur nikmat nyang ka kujok keudroe keuh. Ha, meunan dasar barojih dilée. Ka trok tanyoe keunoe u dunia. Kenapa kita lupa dengan janji yang ka tameujanji ngon Allah? Barojih lé geutanyoe tameujanji ngon Allah, "Ya Allah, meunyoe neupeulahé lôn u donya, lôn trok u donya keu ibadat, ya Allah." Soe peugah ibadat, meudeh-meudeh kah ibadat. Nyoe, ya Allah, lôn keu ibadat han kulawan droeneuh. Bék kajak peugah nyan bak lôn kon ka galak that kudeungoe. Ya Allah, beutôi, ya Allah. Hai, ilôn hana galak kudeungoe haba meudeh-meudeh nyan. Sabab meunyoe ka peugah jak u donya untuk ka ibadat, kon awai kah peugah, ma kah meunan si peugah barojih. Sabab ma tanyoe pih na geuéh lam pruet ma geuh. Hai lam pruet nek tanyoe. Mak tanyoe na geuéh lam rahim mak geuh. Nek tanyoe. Lé nek tanyoe na geuéh lam rahim ma geuh. Nek tu tanyoe. Lé nek tu tanyoe pih na geuéh dalam rahim ma geuh. Nek peue takheun lah? Nek tu. Nek syik. Ha? Nek pék, nek syik, hana meutusoe-tusoe pih duek. Mandum tanyoe, mandum manusia lam donya nyoe ada orang tu. Na ma na yah teuh. Nyan inan mandum na peugah ata nyan sigoe sapo, perjanjian dengan Allah. Maka jih Allah Taala neubri até geuyue meudoa bak geutanyoe. Kana doa bak doa tahiyat. Lheueh takheun lé geutanyoe, "Innaka Hamidum Majid." Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta ya muqallibal qulub. Sabbit qalbi, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Keumohon bak Allah, beuampôn desya tanyoe. Ya Allah, neupeuampôn desya lôn, desya lahé, desya batén, desya ubeuet, desya rayeuk. Desya lôn sengaja, desya hana lôn sengaja. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuampôn, ya Ilahi. Lôn nyoe lôn zalim diri droe lôn, ya Allah. Peue makna zalim droe keudroe? Tateupeue desya-desya, tateupeue buet salah nyan salah, tapi tanyoe teutap talaku, kareuna han ék takuasai jiwa. Talo até dipaksa lé, ha, dudoe ikeurija lé anggota. Meunyoe salah lé geutanyoe, tajaga droe teuh, tajaga makanan. Kiban cara tajaga droe? Jaga makanan, jaga minuman, jaga persahabatan, jaga pergerakan, jaga kepribadian geutanyoe deungon lingkungan. Sabab reuloh hana reuloh nyan meudaleh ngon asoe donya. Meunyoe hana geupeulihara lé Allah Taala, teutap reuloh teuh. Ha, hai tangieng lagée tangieng ureuëng i luwa, i luwa dayah duek. Ureuëng i luwa peundidikan nyang jroh. Hana hai adoe meutuwah, hai aneuk meutuwah. Nyoe kupeugah bak awak kah, hana mangat geutanyoe rhot lam dayah. Nyang keujeuet óh watée ka rhot lam dayah, bék ka plueng. Bék kajak teubiet, bék kajak mita alasan. Nyoe kutanyong bak kah, bak awak kah inoe. Soe ramé ureuëng inoe Jeunieb nyang na lam dayah ngon awak hana lam dayah, soe ramé? Inoe Jeunieb nyoe na ureuëng mandum 33 ribée droe. Jeunieb, ubit rayeuk. Na dayah di Jeunieb, na padum-padum boh. Na itunong di dayah Leue, dayah Abu, Allahummaghfir lahu. Na dayah Abi, nyang na ureuëng meudagang-meudagang. Óh lheueh nyan na dayah Darul Atiq, nyang na ureuëng meudagang. Óh lheueh nyan na dayah Babu Salam, dayah Ayah, Ayah Sop. Óh lheueh nyan na inoe bak geutanyoe nyang na ureuëng meudagang. Na ureuëng mandum ubé na dayah nyan, na dayah nyang padum boh nyan. Na ureuëng lam dayah meu-10 ribée droe? Hana. Pane na 10 ribée droe? Dan nyang meuseu teukeudi na 10 ribée droe, nyan awak Jeunieb mandum. Soe ramé awak Jeunieb ngon kon awak Jeunieb? Bék ya keu ka jaweueb, ka jaweueb laju meunyo keu peue ya keu lôn tanyong. Nyan awak Jeunieb mandum. Sik meunan tan awak Jeunieb ah. Padum droe sagai awak Jeunieb? Padum droe? Lhée droe. Nyoe inoe hai, oh keuh. Nyoe nyang sagoe tanyoe nyoe. Nyoe gampông nyoe, gampông bak teungoh, gampông Keudéh Barô. Na ureuëng inoe lam sagoe geutanyoe nyoe leubeh kureueng 3000 seukian. Dari ureuëng ban lahé sampoe ureuëng keuneuk meuninggai. Inong agam, tuha muda, bayi dan aneuk muda. Leubeh 3000 droe ureuëng. Na geuinoe dayah mandum? Padum droe na awak Lancang Raya inoe dayah? Lhée droe? Ka bék ka peugah ata hana-hana. Ha, nyan malée that lôn. Ha? Hana payah that bak roh teuk. Pakon? Kareuna ureuëng meunyo ka neupuroh lé Allah Taala dalam kawan ureuëng mita iéleumé, berarti ureuëng nyan ka geucalon lé Allah keu ureuëng nyang turi Allah. Meunyo ka taturi Allah, teuntée geutanyoe akan geupeuseulamat lé Allah. Ha, meunan. Maka oleh karena nyan, Imam Al-Ghazali neupeugah, "Iza arafta," karena berurusan pertama sekali permulaannya dari hati, "Iza araftal qalba," apabila kamu telah kenal mana yang dikatakan dengan hati. Kiban ilée até? Até nyan bahasa Arab, qalbun, qalbun, até. Meunyo tapeugah dalam bahasa terjemahan, qalbun nyan adalah bolak-balik. Uroe nyoe meunoe, singoh meudeh, meutuka-tuka, nyan até. Ôn punyueng na ijak-jak? Mata na ijak-jak? Nyang meubalek uroe nyoe lagée nyoe, singoh lagée jih. Ha, nyan até. Na ureuëng lam donya nyoe, uroe nyoe geupeugah meunoe, singoh geupeugah meudeh. Nyan kon lidah nyang peugah. Soe cit? Karena berdasarkan perintah até. Maka ketahui olehmu, apabila kamu telah kenal mana yang dikatakan hati, até ka lheueh geupeugah likot, nyoe até nyang na bak geutanyoe. Ka tatu'oh ka lheueh geupeugah idéh likot meubacut. Maka inoe neupeugah lé Imam Ghazali, "Fanahnu nubayyinu laka junudahu." Maka akan kami nyatakan bagi dirimu, wahai orang yang beribadah, peue atra nyang lôn neuk peunyata bak gata, geupeugah lé Imam Ghazali, junudahu. Kalau kamu telah kenal hati, maka aku akan memperkenalkan padamu mana bala tentaranya hati. Até komandan, até raja. Meunyoe até ka lheueh geupeugah likot, peue até ka lheueh geupeugah likot? Nyoe pat iduek. Inoe geuneuk peuturi bak geutanyoe teuntra-teuntra até. Intang teuh nyang keunong peurintah dari, nyan nyang geuneuk peugah. Nyoe bék dawa-dawa lé ngon lôn treuk, nyoe sengaja kupuroh awak kah lam kawan beuet nyoe, nyoe kon beuet awak droe keu seubeutôi jih. Beuet lheueh Maghrib kon beuet awak kah. Beuet majlih, beuet ahli taslim Jumat. Lôn puroh, lôn peuidhin awak droe keu ék beuet keunoe, kareuna di awak droe keupi peureulée katuri. Berarti tanggong jaweueb lôn ngon ureuëng syik ureuëng droe keuh, nyang ka geujak mé awak droe keuh keunoe, ka lheueh lôn peugah. Meunyoe nyoe hana katoh, nyoe ka plueng tri daya. Nyoe bék masalah-masalah lé. Lôn peugah ka lheueh, dumpeue ka lheueh. Meunyoe teukeudi bit na ureuëng teuk jak peugét masalah ilakée idin han jak beuet lé, nyan han kutham lé, sabab ka lheueh kupeugah. Naseuhat hana lé. Ka lheueh tanaseuhat nyoe, ka hék tari bak tapeugah. Ha. Nyoe maséng-maséng peuingat droe, ingat droe keudroe dan peuingat ngon siat. Watée ngon lalée-lalée teubalée, watée ngon lalée lam bilék. Beumeuhi tanyoe saboh ma saboh yah. Sabab tanyoe jeumoe taék beuet ngon tanyoe hana ék beuet, singoh uroe kiamat geutanyong lé Allah. Geutanyoe memang ka béreh droe teumeuseue uroe kiamat. Na ngon geutanyoe hana béreh. Nyan ilôn hana ék, hana ulak tanggong jaweueb ilôn mandum. Keutua bilék, nyan awak kah nyang jeuet keu keutua bilék nyang ka rayeuk-rayeuk bacut. Nyang awak glah peuet, awak glah lhée, nyang ka geuyue jaga ureuëng barô lam bilék, nyan awak kah nyan ureuëng man amanah. Meunyoe teukeudi na ureuëng nyang salah deungon Allah, hana ék beuet, hana ék seumayang jamaah, teulat nyoe jih, uroe kiamat ka tanggong jaweueb ngon Allah. Bék kayue tanggong jaweueb bak lôn, bék kayue tanggong jaweueb bak dewan guru. I dewan guru ka lheueh geupeugah, kareuna meunyoe mandum buet ureuëng nyan pih hase cit. Hen, tameujaga-jaga tanyoe inoe. Lagée saboh ma saboh yah teuk. Meunyoe droe teupeureulee beujeuet, ngon beusayang teuh cit. Ngon geutanyoe beujeuet cit, bék tanyoe mantong pakat jak meuulang. Awak nyang han tem meuulang nyang ka peugah bak lôn. Awak kah tugaih pakat. Ka trok watée jak meuulang, meuteuleu treun beuet taduek-duek siat, tacok kitab ka tajak meuulang. Nyan awak bilék pakat, "Hai, pulom jak tameuulang ah. Ka jaga aju. Ha, malem kah. Ka peugah dayah ikah, kuat beuet lôn bak kah." Meukai peugah aju. Ipike jih lé rumpok beuet lom, lusa. Ka tuhai. Nyan meunyoe na awak teuka pakat ibantah, peugah bak lôn. Insya Allah Taala, kutu'oh peuubat. Dan leubeh ubat. Meukupeujép gohlom. He. Beusép sigoe jép. Beupuléh sampai ngon meuninggai. Ha? Walahu jundani, bagi hati itu ada dua tentara, na dua boh keulompok. Nyang teuntra até na dua macam. Nyang teuh dua macam, nyang saboh macam, junudun jundun yusyahidu bil busra. Ada satu kelompok daripada tentara yang dikontrol lé até, nyan bisa dilihat dengan mata, ha, jeuet takalon ngon mata nyoe. Nyang teuh teuntra até nyang deuh tangieng. Artinya di até bak jih ibi peurintah. Dan teuntra nyan deuh tangieng ngon mata. Nyang teuh na padum-padum boh keulompok teuntra. Na padum-padum boh pos. Nyang peurtama jaroe, nyoe jaroe nyoe teuntra até, i até ibi peurintah bak jaroe. Nyang keudua, man putra ibi peurintah nyoe geupeugah ukeue treuk. Kiban cara lé até ibi peurintah bak jaroe. Nyoe nyang tapeureulée tateupeue, supaya lé geutanyoe, kalau seandainya terjadi peurintah bak buet salah, nyan beutateupeue. Nyan kon ata nyang menyelamatkan geutanyoe. Berarti até geutanyoe nyan, dasar até hana brok akai jih. Até tunduk patuh terhadap Allah. Tetapi nyang bermasalah, awak nyang na lam até, nyang teuh, yaitu nafsu. Ha, nyang keudua gaki. Nyang keulhèe dua mata. Dan keutinggalan anggota nyang laén, gaki, babah, lidah, dan lain sebagainya. Dan na saboh keulompok teuntra treuk, wa jundun yusyahidu bil basirah. Ada satu kelompok lagi, nyang saboh keulompok treuk, nyan han deuh tangieng ngon mata ulèe, tapi payah ngieng ngon mata até. Nyang teuh ata nyan, wa hiya sifatun ala ma sayati dzakaraha. Nyoe panyang nyang geuneuk peugah. Meunyoe jaroe, gaki, babah, mata, punyueng, lidah, nyoe akan geupeugah seucara garéh gata, akan neupeugah seucara global, teutapi nyang akan geupeugah panjang lebar. Hana meutatujan pih pajan habéh kadang. Trép meubuleuen-buleuen. Sabab watèe pih tanyoe siat sagai. Antara lheueh Maghrib ngon lheueh Isya. Nyoe tapeugah aju bacut-bacut. Pajan ata nyan nyang geupeugah, ma sayati akan geubicarakan ata nyan. Ôn treuk ukeue bak bab droe maséng-maséng, supaya lé geutanyoe ngat bisa tapahami kiban nyang seubeunarnya keujadian keulakuan até watèe dibi peurintah keupada anggota. Wallahu a'lam.